Yağmur vaqıtlarında özen tüşende Ayseresler pek dindar olduqları sebebinen Yuqarı Cuma camisine namaza varmaya olmaz ediler, özen nomay gelen vaqıtta da namazdan marum qalmamaq içün bu malede de Tomaq, burası Tomaq malesi sayılay, bunda da bir cami qurmaya niyetlenip qurdılar bunı. Ebet, var edi minaresi, amma köçürdiler de episini. Bular, yabancıler, cami yüksek olduğunıñ sebebinden böldüler, eki qat yaptılar da, tepede de, dipte de ambar edi. Tepede yüzüm bağlayan şeyleri onda çoqusı, men öyle kördim edi, belkim başqa şey de olur edi, amma çoqusı yüzüm bağlayan ipler tepede dur edi, dipte bunda boğdaylar, şeyler. Aşlıq, başqa mahsulatlar qullandıqlarını kördik. Bu cami mihrabı, kördiğiñiz kibi, hurlanda nasıl edi öyle. Bu mihrabı qurmaq içün Türkiyeden ustaları tuttı edi dedelerimiz. Tek bir eksikligi var, işte, Olarnı degil de, qızğanmayıp, ışıq keçirmek içün bunda mihrabı teşip öyle keçirdiler. Mülkün edi yanbaşına bir yeri sağa-sola çekilip yapmay, amma men bilesem onı farqına da varıp, mahsus öyle teşip köçürmek içün mihrabı teşip öyle keçirdiler. Amma baqıñız ne qadar yaraşıqlı, manalı mihrab. Şimdi köy hocalığın saibi deñişildi da, bizden bu camiyi, bizim camiyi talap eteyler, bizim mülkmüz deyip. Men müdirine vardım, deyim, sen ne talap eteysiñ bize? A, işte, Ne, ambarı, ambar degil de, o cami qurulmış. Şimdi bu noqtadayıq, davalaşıyıq işte. Bu bizim tarihiy camimiz. Büyük avesligimiz var, niyetimiz var, bir tamir işi degil de, belkim ustalarımız ögretir, bir restavratsiya yaparıq. Bu em diniy, em medeniyet mirasımız bizim, müim şey. İnşallah, restavratsiya işleri adam aqılda keçirir, deyip ümüt eteyik.